Selamat betemu bala peninga. Nama berita bala kita? Ngarap kita meruan gerai lalu diberekatka Tuhan dalam sepanjai minggu tu, sepanjai bulan ke lalu nyentuk ke sehari tu. Nyadi baka ke sehari tu kita begulai baru dalam program Begulai Belajar kali tu dalam pelajar kelima. Okay, nyadi enggau aku ba studio bisi Pastor Kalong enggau Pastor Megau. Selamat datai ngagai seduai Pastor. Selamat betemu. Okay, nyadi pelajar kitai kali tu ngenangka Allah Taala beperang ke nuan. Reti nya siti topik ke kira ke kasar didinga kitai tapi Isi ke dalam nya tadi lagi kitai deka nyerungkai tang kitai ngena timpuh tu awak kitai besampi deka diulu ke ulih Pastor Kalong ngulu kitai dalam sampi. Aram kitai besampi. Terima kasih Tuhan Allah Taala Apai kami ke diau di menua syurga enggau peluang tu awak ka kuasa Roh Kudus nuan bisi enggau kami lebuh kami belajar ke jaku nuan ke pagi tu. Nya alai Tuhan, ba jari Nuan kami ngengkahka semua utai lalu iri kami ngena Roh Kudus Nuan, awak kami mereti nama utai ke didinga, utai ke dipelajar kami ke pagi tu. Ke laban kami nyerahka semua peminta tu Apai, dalam nama Anak Nuan Tuhan Jesus Kristus, ke nyadi Selamat Penebus tiap iku kami. Amin. Amin. Terima kasih Pastor Kalong udah ngulu kitai dalam sampi. Nyadi ngenangka pelajar kitai kali tu, Allah Taala beperang ke nuan. Reti nya ukai kitai empu ke Ngulu semua pengawa nya tang Allah Taala ke dimua kitai din deka ngatur pengawa nya enggau mujur. Nyadi ku macha dalam bup Joshua bagi 10 ayat ke 42 ke madah munyi tu, Joshua ngalahka semua raja enggau menua ke diperintah sida dalam siti kayau aja, laban Tuhan Allah Taala ke disembah orang Israel beperang ngarika orang Israel. Reti nya bisi siku komander ke besai bendar kuasa, nya ke ngulu sida bulih pemenang, nya ke ngatur perambu ungkup perang laban Lebuh kitai ngenangka perang, dia sebedau sida nurun udah tentu bisi plan baka ni gaya sida ka nyerang, baka ni chara sida iya ka belaban enggau munsuh, berapa iku ke danjung semua sedadu, semua nya diatur mega. Tang ti kitai ngaitka enggau pelajar kitai minggu ke udah, dia Tuhan iya ke nyadika komander perang. Dia Tuhan iya ke ngulu sida di mua din. Nyadi perang tu tadi ukai semuti ari segi fizikal ke dipeda kitai ari segi batang tubuh. Ukai semina ari segi bebunuh tang mega ulih dipeda kitai ari segi rohani. Nyadi, bisi beberapa soalan ke narit ati kitai ditu. Nyadi ke keterubah ti kitai meda. Nama dosa tauka penyai orang bansa Kanaan ke ngasuh Allah Taala ngemendarka orang Israel tu tadi munaska sida, ngemendarka orang Israel tu tadi menang laban sida? Nyadi pelaba aku tu tadi soalan tu manah ku ngasuh Pastor Megau ngambika bejuraika nya enggau lebih silik agi ngagai bala kitai. Ok sebedau aku nerang ke nya tadi neh aku ke macha ayat dulu ngambi ka ari ayat nya lagi bisi ngelansa utai ke nyadi di menua Kanaan sebedau orang Israel masuk kia tadi. Ari Ulang Adat bagi 18 ayat 10 ngagai 11. Anang nyerahka anak kita lalu nunu sida ba alta nyadika piring lalu anang betilitka nasit tauka beburung tauka bedukun. Tauka bemanang, tauka bekenaka pengaruh, tauka betanya ngagai antu, tauka betanya ngagai semengat orang ke udah mati. Aa nya munyi nya ko ayat nerang ngagai kitai. Nya alai bisi lebih kurang enam tauka lima iti ke ni batang-batang dosa ke besai ke kereja sida dia tadi ke ngasuh sida nadai ulih diau da tanah Kanaan. Ke ngasuh sida iya tadi enda tau enda angkat ari menua nya. Lalu siti pekara dipeda ku dia tadi neh, sekeda ari dosa-dosa ke dikereja sida nya tadi nyauka sebaka enggau dosa-dosa ke dikereja aki ini kitai kelia. Tau dipeda kitai dia tadi. Uhh udah nya siti agi dia tadi uhh nadai disebut dalam ayat nya tang nitihka bup-bup ke ditulis orang maya kelia meh utai ke kumbai sida pengawa nyundal ti kudus. Nyadi pengawa nya tadi iya ke temu kitai enti orang nya nyundal indu aja di menua iya ke temu kitai ba menua kitai. Tang maya nya kelia orang nya ngereja nya laban pengawa kudus. Indu tauka lelaki sama. Nyadi lebuh maya nya tadi orang ke enggau sida nya tadi bala orang indu sundal tauka lelaki sundal nya tadi orang nya tadi lalu kudus kenu ku sida iya. Aa nya alai nya aa sekeda ari dosa-dosa orang di menua kanan maya nya kelia meh nya. Okey terima kasih pastor. Nyadi lebuh enda ngenang ke nya tadi dia nyau ngasuh kitai berunding nama kebuah menua tauka orang ke diau dia nya tadi nyau ka dipunaska Tuhan magang. Leka jaku punas tauka munaska orang nya ka kasar-kasar nya didinga tang reti nya ka ngasuhka semua pengawa ke enda manah nya tadi dibuai magang. Ngambika semua chunto ke manah, moral ke manah bisi meda. Nyadi, tu soalan nampung ke nya ungkup nuan pasal Kalong, sebedau ukum nya dipejalaika orang Kanaan neh. Udah tentu, sida dibisi diberi orang warning. Baka enda memukai baka cherita ke tebilang dalam Bup Kudus iya nya Tuhan meri warning ngagai orang ba Nineweh nengah Jonah. Nyadi kali tu, kati amai kini Tuhan bisi meri warning ngagai sida ngambika sida nesalka penyalah diri kini pasal ngagai sida orang di Kanaan dia? Ok, Petara ke disembah sida iya nya Petara ke pengasih. Ok, nyadi lalu ukai antu ke disembah sida iya munuh sida iya neh. Empat serak udah bekau nya ko iya, nya baru bala peturun nuan deka pulai baru ngagai menua tu laban aku enggai muru orang Amor sebedau sida nyadi chukup jai lalu patut diukum ba Pemungkal bagi 15 ayat 16 meda kitai neh. 400 taun sida udah diberi peluang berubah tang lalu enda berubah. Nyadi ba pengidup kitai pen kitai patut berubah mega. Laban Tuhan tu nunda ke tadi Petara iya ke penuh pengasih. Sepatut iya kitai berubah ari pengawa iya ke dikereja kitai baka iya ke dipadahka Pastor Megal tadi nah. Deh bemanang nya be macham pengawa ke jai dikereja sida iya dia. Tang patut iya sida iya berubah ngambika sida iya enda diukum Allah Taala. Tang ba kitai pen baka nya. Tang enti kitai nenteri majak majak bari ngereja utai iya ke uhh enda manah, iya ke dikenggaika Allah Taala enggai berubah, Allah Taala mega deka ngukum kitai. Tang timpuh bedau datai nunda ke dalam Pemungkal bagi 5 ayat 16 ya. Laban Allah Taala nya sebedau kitai ngereja ke chukup jai ya lalu Sida iya patut diukum ke iya. Enti utai nya dah dikereja kitai kelalu jai, udah kelalu gila, nyau enggau antu, begulai enggau antu, begulai enggau aaa orang iya ke enda nemu Allah Taala, dia Allah Taala deka ngukum. Tu utai iya ke patut ditemu kitai lebuh meh kitai belajarka jaku Allah Taala kelebih agi ba timpuh iya ke diatu. Allah Taala endang bisi pengasih. Allah Taala endang bisi pengerindu, tang pengerindu Allah Taala nya tadi bisi taka iya, iya nya bepanggai ba nuan enggau aku. Ya. Enti nuan enggau aku deka nitih Allah Taala, tulung meh awakka pengarap nuan tau enda diukum iya lebuh maya penatai kedua kali. Okay, terima kasih mayuh pastor lebuh nuan nyebut timpuh ke diberi ngagai orang Kenaan nya tadi ukai timpuh ke pandak munyi ku disebut di dalam Pemungka bagi 15 ayat 16 tadi 400 taun pengelama nya tadi ukai timpuh ke sehari dua. Biasa kitai madah ti sehari tu dia enda berubah pegila dia rusak tang ba dia madah 400 taun ukai timpuh ke pandak tang nya timpuh ke panjai endur amaran nya udah diberi. Nyadi udah tentu Siti soalan ke munyi tu, Baka ni kaul Allah Taala ke kudus enggau perang Iya ngelaban dosa? Laban tentu besangkut paut neh pasal megau neh ngambika utai nya tadi ulih dipeda kitai enggau lebih silik, ulih dipeda kitai enggau lebih terang nama tuju Tuhan ngelaban siti-siti bansa tauka siti-siti menua ngambika ulih ditemu bala peninga kitai engka tau diterang ulih pasal megau ngagai kitai neh. Dalam Bup Kudus mayuh meh ayat deh nyebut pasal Allah Taala enda ulih begulai enggau dosa. Mayuh meh ayat nya. Nya alai perang ke nyadi di menua Kanaan, perang tu beduduh ari Petara ti kudus ke enda ulih begulai enggau dosa. Ai nya mesti dikingat kitai nya tadi. Udah nya tadi uhh bisi dua bengkah ke utai nyadi tadi. Perang iya di Kanaan, di menua Kanaan, perang laban orang ti bedosa enggau perang laban objek. ti mai orang ngagai dosa, baka alta enggau perengka besembah. Nya sama kitai sama nemu lalu utai nya tadi, mensia ke degil ati, ke kerai agi deka menyembah ngeramba nadai ulih diau da menua nya. Perang, mesti ka bisi perang nyadi ngagai sida nya. Udah nya tadi siti nya tersebut di objek. Nya semua utai tekena orang besembah meh nya tadi. Nemu ke nya tempara ka alta utai ke baka nya tadi neh. Nya alai kebuah alai baka nya mega perang nya nyadi baka nya. Laban iya ti deka begulai. Allah Taala nya ti kudus tadi merambu iya deka begulai enggau bala nembiak iya ba langkau sembiang lebuh sida udah diau di menua Kanaan nya. Ari nya neh dusa enggau semua utai ke mai ngagai dusa enda nadai endur nadai tempat ba menua Kanaan. Asai ka naka nya meh saut ku ngagai tanya nuan nya pastor. Okey terima kasih pastor. Nyadi lebuh ne nyebut siti lagi enteran deka jaku eka madahka Dia Tuhan deka begulai enggau nembiak Iya, ngambika sida nya tadi nadai agi besangkul paut enggau utai ke kamah ba menua nya tadi. Manah endar reti nya lebuh Tuhan reti ka meda nembiak Iya, orang ke nyembah Iya tadi idup enggau menyana, idup enggau kudus. Nyadi, siti mega tanya ditu lebuh kitai meda, nama tuju asal perang ngelaban orang Kanaan nitihka perambu Allah Taala? Engka ulih meri seleka dua senentang nya uhh Pastor Kalong neh ngambika ulih ditemu bala peninga kitai. Tuju nya tauka tuju asal ukai ngemunaska orang Kanaan. Sida diasuh ngerampas tanah sereta muru orang ke degil sereta udah rusak pengidup laban pengawa ke besembahka engkeramba. Budaya besembahka engkeramba enggau penyai-penyai bukai enda ulih agi diterima ba tanah Kanaan. Enti orang Kanaan berubah pengidup lalu nyembah Tuhan, sida deka idup baka Rahap. Enti nuan enggau aku beratika utai ke disebut diau ditu neh, Allah Taala nya ngasuh orang Israel ngerampaska tanah ketegal nama? Laban tanah iya ke disemayaka Allah Taala ngagai orang Israel nya tanah Kanaan. Nyadi budaya orang dia. Orang dia jai nya besembahka engkeramba macham-macham penyai. Iya enda enda ulih diterima ba mena Kanaan. Nya alai orang ke diau ba Kanaan dia enti ulih sigi diburu iya magang meh nya sigi dipunaska Allah Taala magang laban enggaika orang Israel nitih jejak pengidup sida iya besembahka utai bukai tauka uhh ngaga pengawa iya ke enda manah. Ba mua Allah Taala. Nya alai Allah Taala tu tadi, enti orang Kanaan nya berubah ku iya pengidup iya lalu nyembah Allah Taala baka Rahap, Allah Taala endang seruan deka nyelamatka sida walaupun sida iya nya tadi ngesal ati baka Rahap iya ke nulung bala Joshua ya sida Joshua iya ke lebuh iya matau menua. Nyadi Rahap tu meh iya ke nyadika penyelamat sida iya lebuh maya matau nya. Lalu Allah Taala ngasuh orang Israel ngingatka Rahap tu laban Rahap tu meh iya ke orang bansa bukai tauka orang kafir ya iya ke nulung bala nembiak Allah Taala lalu pia mega sida iya selamat. Pulai ngagai tempat sida iya kelebih agi sida di Israel ngagai Moses. Okey terima kasih Pastor Kalong neh senentang nya lebuh ne nyebut iya nya tuju perang tu tadi ngelaban orang Kanaan nitihka perambu Allah Taala. Reti nya Tuhan ka ngasuh sida nya tadi nitihka perambu Tuhan, nitihka utai ke udah diletakka Tuhan. Munyi ku Pastor Megau tadi iya nya ngenangka Tuhan ka nuchi menua nya, Tuhan ka meresi utai ke dia laban Ari segi moral sida sigi dah rusak amat. Ari segi sembah sigi dah jauh tepesong ari Tuhan. Nyadi tanya nangkan ke nya ngambika ulih diterangka pasal megau ngagai kitai. Nama konsep perang ba orang Israel nitihka dipadahka dalam Bup Kudus? Udah tentu neh siti-siti bansa tauka siti-siti pengarap nya tadi lebih agi ba Israel sida betuaika Tuhan. Bisi konsep nama kebuah perang nya tadi dikemendarka. Ulih nerangka ngagai kitai pasal megau? Ok uhh keterubah bendar neh konsep perang ba sida nya tadi bisi bekaul enggau sedadu deh ti nya deh. Nyadi diatu kitai ninga orang Israel sigi bisi sedadu ke sida Israel moden ke diatu nya kitai nemu ti kumber IDF bala sida Mossad Shin Bet ke sebut munyi nya. Nyadi perambu asal Allah Taala enggau sida tadi enti nitihka Bup Kudus tu sida enda tau beseradu. Laban sida enda tau ngaji seradu. Orang ke nyadi seradu nya tadi orang ke kereja sukarela ti nya tadi. Bala seradu enda digaji lalu enda dikemendar ngambi perapasan ga ti sida udah beperang. Perapasan nya tadi uhh barang ke ulih sida lebuh beperang nya barang munsuh ke bendar nya. Udah nya sida semina dikemudar nanka tanah semaya. Tanah ke diberi Allah Taala ngagai sida nya aja. Nyerang deh tau nya tak nanka tanah ke udah diberi Allah Taala ngagai sida iya. Lalu siti agi uhh lebuh sida beperang sida enda tau enda besembiang dulu. Udah nya tadi neh. Enti orang Israel tadi enda nitihka atur tu, sida iya tau dianggap tadi munsuh. Enda betul. Laban sida enda udah kiraka tau disebut kitai nama nya mungkir semaya Allah Taala ke udah madah ngagai sida atur-atur tu tadi. Nya alai nya meh konsep sida iya ba perang iya ke dititih sida lebuh maya nya kelia. Okey terima kasih mayuh Pastor Megau neh. Lebuh nerang ke nya enggau silik tadi dia konsep perang ke ba bansa Israel nya tadi nyelai endar enti kitai meda banding enggau dunya diatu iya nya diatu dibayar gaji okey udah nya sida ulih uhh kena madah kena ulih ngambi perapasan tapi ba dalam konsep ke dipadah Tuhan ngagai sida tu tadi chukup nyelai ngenan ke menua ngambi menua tang menua ke tadi. Ke dipadah Tuhan. Nyadi, bisi siti soalan ke penudi ungkup nuan Pastor Stephen Kalong iya madah nama kebuah pengerusak ke ninggang bansa Kenaan tau disebut datai ari pemilih sida empu laban enti nunda nih sida ulih milih pengerusak nya tadi tauka alah nya tadi enda datai ba sida tang sida milih pengerusak tauka sida alah dalam perang nya tadi tegal pemilih sida empu. Nama perening nuan senentang nya Pastor? Okay, nyadi ti kitai berati ke iya neh, Allah Taala tu udah meri timpuh ti lama alai sida iya berubah tang sida iya degil majak ke pengidup sida ti jai. Reti nya sida iya enteri enggai berubah. Enggai berubah sama sekali. Lalu kedua iya nya semua orang Kanaan sama diberi peluang idup baka Rahab. Tang sida iya agi mengkang majak pengidup sida iya ke bedosa lalu tinggang pengerusak baka chan. Nyadi nya uhh utai patut ditemu kitai pasal pengerusak sida iya laban sida iya enggai berubah ti ba pengidup kitai. Baka ni gaya enti kitai enggai berubah iya majak jai belama lalu pengidup kitai nya tadi tau. Rusak tauka pengarap kitai tau rusak. Ya nya alai lebuh kitai berati kitai begitu iya nya pengerusak tu ari pengarap ungkup kitai empu iya ke milih iya. Okey terima kasih mayuh Pastor Stephen Kalong lebuh nuan nyebut nya tadi sida iya empu ke milih jalai nya. Amai orang Israel datai ke nyerang dikena Tuhan, Tuhan iya ke dimua ngulu sida beperang. Tang dalam masa yang sama, munyi ku deh tadi, sida iya empu ke milih jalai nya. Tuhan dah meri warning ari pun. Tuhan dah madah tu begetu bu begetu, tang sida iya enggai mega nitih. Sida enda mega berubah dalam pengelama munyi ku sebut ari pun tadi. 400 taun ukai timpuh ke semak, ukai timpuh ke pandak, tang timpuh ke panjai enda. Okey terima kasih mayuh Pastor Megau, Pastor Stephen Kalong udah Bekunsika penemu enggau bala peninga kitai kali tu dalam pelajar kelima. Taja pan pelajar tu dipeda kitai baka ke kasar munyi pun, tang ba pengujung kitai meda endur Tuhan nyimpulka nya, iya nya iya ngasuh kitai merening. Iya Raja Damai, Iya penuh pengasih, penuh penelap ngagai kitai mensia, lalu ti kitai meda ari semua skop pelajar nombor lima tu tadi, iya ngasuh kitai berubah, iya ngasuh kitai semak enggau Iya. Ke nyadi ngambika kitai nutup pelajar tu ngena sampi, kitai meri peluang tu ngagai Pastor Megau. Ngulu kitai dalam sampi. Okey aram kitai besampi. Apai kami ke dua menua serega, terima kasih Tuhan ka timpuh alai kami ulih belajar ka nuan ari pelajar kali tu. Ke alai kami nemu nuan nya tadi kudus, nuan nya lurus lalu nuan enda ulih begulai enggau dosa. Nya alai utai nya udah dipeda kami nyadi ari utai ke dikereja ba menua kanan kelia. Ari nya Tuhan tulung meh kami ba dunya ke diatu. Awak kami nya tadi mega diatu begedi ke dosa, ngelengka ke dosa ke ke selalu deka malut pengidup kami. Lalu pia mega awak kena meri kami pengering ngambika semua utai ke enda manah nya tadi ulih dibuai kami ngena pengering kuasa nuan ke nulung kami. Awakka roh roh nuan ti kudus nempa ati kami nyadi orang ke baru lalu ngaga kami sebaka enggau nuan lalu awak kami tau ulih begulai enggau nuan. Nya alai Tuan kami. Beterima kasih enggau nuan lalu nyerahka sampi tu dalam nama Tuhan Jesus pengelepas kami. Amen. Amen. Terima kasih Pastor Megau, Pastor Stephen Kalong udah ngulu kitai dalam program Begulai Belajar kali tu. Nyadi bala peninga, betemu baru kitai dalam program Begulai Belajar dalam pelajar keenam ba minggu deka datai. Tuhan merekat kitai semua.